Mimi Cracra, l'eau elle aime ça. Mon ami Clairon, tu la connais, c'est ma copine. Mimi Cracra, elle est comme ça. Allô, allô, c'est Mimi Cracra. Mimi Cracra, l'eau elle aime ça. Allez vite, on va chez Mimi Cracra. Mimi Cracra cueille des boutons d'or. Il fait chaud dans ce champ. Mais, il y a plein de fleurs ici. Oh là là, dis donc. Ça ferait un beau tapis pour ma chambre. Oh. Moi, les dorés, je les cueille, tiens. Faut pas cueillir les queues trop courtes. Attention, Ramina Grobis. Il y a des fleurs qui sont du poison. Les lèche pas. Moi, je les lèche pas, tu vois. Je les sens. Achou! Il y a tout qui tombe. Mimi Cracra, où tu es? Chut, on va se cacher. Bah, je te vois plus. On ne dit rien. Mais où elle est? Oh, un gros tas de fleurs. C'est confortable. Tu fous, c'est moi. Au secours. Oh, pardon, madame Mimi Cracra. Je vais te recoiffer, tu veux? Ouf. Alors je te fais une couronne de fleurs, d'accord? Elle est mignonne. Voilà, on est beau maintenant. Oh, et là, t'as vu? Il y en a des toutes petites minuscules. Les cueille pas, écoute. Il faut qu'il en reste pour demain. Et demain, on fera des bouquets et on ira les vendre, nous. Hello, Paco. Welcome. Ah là là, pauvre petit Louis. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Petit Louis, on dirait que tu es malade. Ah bon? Où ça? Partout. Ça se voit pas trop. T'aurais très mal partout. Pourquoi? Pourquoi moi? Ouais, pourquoi quoi? Comme ça, on ouvrira les boules de gomme pour te guérir. Mais toi, t'es pas malade? Je vais les chercher. Tu crois que je suis malade, hein? Voilà! Faut quand même que je les goûte pour voir si ça guérit. Et tu goûtes tout, toi? C'est parce que j'ai un rhume, un vrai. Mais moi... T'as dit que j'étais très, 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 très malade. Oh là là là, oh là. Ne touche pas, tu vas attraper ma maladie. T'es pas un vrai docteur d'abord. En plus, je suis collante. T'es même pas une infirmière, même. J'adore ça. Arrête! Arrête, toi! Les boules de gomme, c'est très mauvais pour les chats. Arrête! T'as vu que je me soigne? D'abord, ça m'est égal. Moi, quand je serai docteur, je mangerai plein de boules de gomme. Clairon, viens vite! On va jouer à la coiffeuse, d'accord? D'accord, moi je suis la dame. Et moi, je suis la coiffeuse. Entrez, madame. Et c'est pour une nouvelle coiffure? Oh non, je préfère les garder longs. Alors, des petites frisettes? Oh non, je voudrais un simple shampoing aux œufs, s'il vous plaît. On va dans la salle de bain. Venez, madame, vous installez. Par ici, madame. Bouge pas, je vais chercher les œufs. Dépêche-toi! Il n'y a plus d'œufs. Mais j'ai trouvé un citron. Un citron qui fait briller les cheveux. Clairon, tu sens la tarte au citron, tu sais? Pas trop quand même. Bon, maintenant on rince. Je vais chercher une serviette. Faut frotter pour sécher, hein, madame? Aïe! Oui! Oui! Maintenant ça sent bon juste comme il faut. Ouais. À mon tour, à mon tour. Le shampoing au citron, c'est mieux qu'aux œufs. À mon tour, à mon tour. Moi, pour mon shampoing, je veux du lait et du miel. Stop, stop, stop.
sais, Mimi Cracra, ta porte à 10 mètres. Mais arrête de mamouille. Oh là là, c'est chaud ton eau. Je vais chercher des glaçons, moi. T'as vu, ça flotte, mes glaçons. Mais ça me refroidit, moi. Alors on les pêche. Vite, ça fond. Et hop, dans la casserole. Hop, dans la casserole. Eh oh, je viens vous chercher pour jouer. On peut pas, on est occupés, nous. Est-ce que je peux venir avec vous? Non, tu peux pas venir. Pourquoi? Parce que c'est une baignoire de filles. Mais tu peux nous faire la petite douche. Alors je serai le maître nageur. C'est très bien pour se laver les mains. Moi, l'eau, j'adore ça. Attention à mes yeux! La douche dans la baignoire, on adore ça, nous! T'as vu mon nouveau cartable, Amina Grobis? Je l'aime, mon cartable! Tiens, c'est nouveau, ça! Au secours! Au secours, Mimi Cracra! T'as beaucoup de jouets, toi! Aide-moi, Mimi Cracra! Oh, mais c'est Nounours! Mais qu'est-ce que tu fais là, Nounours? Hé, hey, Mimi, ma tartine! T'as qu'à mettre tout ça dans mon cartable. Mais pas Nounours, quand même! Je suis inquiet. Ton cartable, on dirait un sac à dos. Bah tiens, prends-le. On dirait qu'on part en voyage, d'accord? Et Nounours serait notre bébé. Et toi, Ramina Grobis? Tu serais notre chien, d'accord? Puis quoi encore? Bon, on y va! Arrête! La bretelle! Ma bretelle! Bon, en attendant le dépannage, le bébé boit son biberon. Ma parole, c'est du lait fraise! Ça y est! Réparé! Comme ça, t'as vu? On dirait un sac de dame! Alors on joue à la marchande? Tu crois qu'on va nous acheter? Avec mon cartable, j'aime mieux faire les courses qu'aller à l'école, moi. Je suis la maîtresse, moi. Allez, les enfants, c'est fini la récréation. Zut alors! Aujourd'hui, on fait des collages dans cette école. Bougez pas, les enfants. Je vais chauffer la colle. Dans mon bol, faut de l'eau chaude et de la farine. De la bonne farine. Et ça colle. Regardez, les enfants, la super colle. Ça va coller super bien. N'importe quoi. Allez, on colle. Oh là là. Mais c'est moi qui fais tout, ma parole. Ah. D'abord, ça colle mieux si on s'assied dessus. Un nounours, d'accord? Le beau tableau. Tiens, il manque un arbre. Très joli, les enfants, très joli. Bon, avec la colle qui reste, on va faire un gâteau, peut-être. Mimi Cracra! Mimi Cracra! Petit Louis, viens voir la belle mariée. J'ai une idée. On dirait qu'on se marierait, d'accord? Et on mangerait des gâteaux, alors. Je vais chercher mon voile de mariée. Moi, j'arrive. Elle part. Viens avec moi, Nounours. Et moi?
tu serais invitée à la fête, hein? On ferait la fête dans ce château, d'accord? Je peux pas m'occuper de toi aujourd'hui. Dépêche-toi, on va être en retard. Je me marie, tu comprends, hein? Allez, aide-moi à accrocher mon voile, petit Louis. Mais c'est le rideau de la salle de bain. Mimi, tu devrais pas te marier, tu sais. Je vais chercher ma robe. Zut, la mariée s'en va encore. Là là, t'es très jolie, Mimi Cracra. Ma chemise de nuit, c'est ma robe aujourd'hui. La belle Mimi. Aïe, ça me tire les cheveux ce truc-là. Bon, allez, c'est fini le mariage. Si tu veux du gâteau de mariage, dépêche-toi, Mimi Cracra. Bon, maintenant, on va jouer à la bataille. Oh là là, crapouillot. Zut de Zutos, la grosse tache. Oh, Mimi Cracra, ta robe. On va la laver dans la bassine. Oh là là, elle est lourde ta bassine. Oh, ça déborde. D'abord, j'enlève ma robe. Tu peux y aller, le savon a plongé dans la piscine. On dirait un gros coquelicot. Mimi Cracra, l'eau elle aime ça. La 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 la. C'est dangereux par ici. Ouh! Oh là là, mes tennis. Et là aussi, une tache. Je suis toute sale, dit. Catastrophe. Bon, allez. Moi, je lave tout d'un coup. Mimi, mais qu'est-ce que tu fais? Allez, viens, nounours. Nounours est fou. C'était bien, hein? Tu sèches vite, hein? On veut jouer avec toi. Je suis contente pour être un ours. Quand on sera sec, on se replonge, nous. Voilà. Wow. Faut que Mimi voie ma voiture. Oh là là, quel soleil. Hé, Mimi Cracra. Bonjour, Clairon Sermon. Oui. Viens vite voir ma voiture. Je mets mes lunettes et j'arrive. Waouh, elle est belle. Maintenant, c'est moi qui conduis, d'accord? Mais où on va? T'es d'accord, oui? Allez, viens. On va à la plage. Monte. Ça démarre. Oula, on va vite. Voilà, on est arrivé. Oh, oh, il y a plein de nuages. J'éteins le moteur. Tac. Oula, regarde Mimi Cracra. C'est tout noir là-haut. Chic alors, il va pleuvoir. Allez, monte. Attends, je vais mettre la capote de la voiture. Ça y est, une goutte. Dépêche-toi. Ouh, il fait tout noir là-dedans. Hé, hey, pose-toi. Tu prends toute la place. Hey, je tombe. Je sais quoi. On va construire une plus grosse voiture.